Koktripura tini paisok pajak tuiduni bata kami wo narok nukna Mia sari 31 Maret 2019 ni sanjawo sari phango Bankundri phema bai joto yang ni o bata kami ni narok yang tin nuhornai yang jesuk nu chung nuhoro yang phuga kau ka joto no kabang ma lukorok ni nok baijak tin khitarjak khuntri khitarjak karen bo thong baijak kokoi ungjarok chung joto nuhorbai tong joto no kaham rok tangjak rok bai thangbai yang bahaino norok nukna oro bahaino nok khungsa joto no kuchungni khunchri rok o uri ritlang thangbai kha dulai rok jamthai rok joto no si thangbai kha miani watei phaithani wo norok nukna bo nokni khunchri nokni tin bahike oro uri phaikya norok nugui tongkhana o nok obo ganti ayangni nok bai o bhaike noro thuklubi phairi phaijakha obo hairokno nainani bagini chung Koktripura phungni chimine o amchayo phai bere phemeni jotono yang nok ni yang phasing khuntri sikri kha jotono uri ritlang thangbai kha tibera sarok pe election ni jorawo tabuk hapangni phasingti borok bsike Chubamung rejakno saimeya naifai thangka amchaini lukwa dongrok bahaino e video rok bahaino phe tabuk sujrati completely nok baijaknai nukhung baijaknai mairong sijaknai mai sijaknai rokni bagai tabuk phano sharonarthi khai sibire tongoi barongno chanani nangnani sep khaire jangnani thunani sep khaire jangnani bagai mungsapani sep khaire jeko phe chung Koktripura phai lukorokni chubajak chinthani tabuk phan tongmani manai khnai kisi komol rori chumrok chung rinani kokri pheka tini chung ribu pheka khana rok bahaino chini Koktripura ni phasingte ari chumrokno borongno ya phareri jaknai heke phaji chung baskango teitamo tong o mahike baijak lukorok bsake birman tong abarono naitugun neleni rotong di Koktripura bai Birok klai bai tha aboro phingte ke bomai ro som ha chi ki bai khu tha ke gundaro chi pai ha pa nonos tong pai ha ke nukhon pa sikri ha nukhon pa kri kha silim ro bukri kha nonos tong pai ha ganti no bukri kha ke sasni mani to mo ke me anaro bai sire pai ha asu no ne ma 이게 농 설kan the mu habu de ki ma santabo amba nokronom mainke lan hi nok kreiba nokro tangri de nokro tangri de na bai dum paile ta kadi ba Suwon ya bono Utian nu putihan itu karya the bupak sipai ha nuk bupak se rupai ha ke tin bupak se rupai tu nak ha aro busuk ro le mai moi busuk le tongkhna ro boro dismo ro kanai na kun mai slam de mai chlan pap sipai ha pa sipai ha mai troi bu sipai ha pa sipai ma se ha phrai sai mai phia de bono khang cha mai phon kun cha mai rau thane ha thane na manam ne na to mor ve manaman thane ha cha mai rau thane ha age ro la are khe no ba ko to phaima manje ha de mai ya la le ke abo nok bai maro nungo da ge ro ma ai ho bai han din ta bo age ro ko be ro bai manuk ya de nyang se
bai pha su bai ya na no 다 ma no 근데 no 왜 하파 수 코팅이야 돼 이충 아무 công 다 코티레 pur베로 왔게 코티 a su 뭐 leung ya ge अब तीन ना खाता तीन mai rong mai là quá đồ trên mai nó cú nó con ha Koktripura haina haijang tini phaisok phaikha Amarpur bakhakshteni bisingo klaine Mogumoti hangkorni Tuidu bazarni Batapara tei Thumkamio Mia 31 Marchni horni sanja jorao Bankundri phaima bai kabangma sini bru dofani lukorokni oro nok bai thangbai khariang dofani lukorok oro tongnai angia phano 80-90 poribar nukhungni lukorok nok bai jakha nok kribai kha tin uririt lang thangjakbai kha mairong sika nini dulai jamthai ri chum jotton sibai kha maislam sika maichlei sika jotton sarbonash thangbai mungsa kari kha takko bokusuni abo simia abo atani mong tumo singabo Robojoi riang Dobojoi riang chini atani ke mia horo sanjani jorao nobar phainan sigango Bankundri phaima bai nok khamai thangka boni nok mungsa krikha lekharole mairi hade mairi ya lekha o chraini document muha mairi ya mane account ke ha ke ada mairi ya than chere rok ni document rok barni certificate rok abo ration card role mairi hade abo role mairi bank account role mairi hade aadhar card ro aadhar jingle mairi pa bi chrai maha mairi ya chere mairi eke naro khana mane aadhar rok ration card rok khemar kha chere ni khoroksani document jotono khamai thangbai kha sarik sanja jorao hor musung tongmani jorao Bankundri phaima bai nog hor nangai khamai thangka abo simia 14 poribar tongo thumo ayang ta oron chimi cheng himi thangka 3.5 ghonta nang bolong bisingo current kri lama kri timan thoya agibo chung thangka Koktripura achai mani jorawo tabuk sudra 6 bosor ka khachung 6 bosor ya golo tangara thangi naiman phia ko bahika tangaran takhukte bukuk song sangaro luku Chubamung rok bagi klangthang to phano boni nukhungo tabo mungsa kri kha Koktripura ni phasingti chung lukorok sono Chubamung ro hamarne haina hai chung kaisa kokno tmano ti guru takhukte bukuk song nung buino Chubamo tongkhe kaitor bono chubanai nung buino khairok mo tongkhe kaitor bahin no khairok nai nei ba obaike ri chum sikri khabarok nei obo chimia jara nok nu khungbai jangne ro boroni jotno ri chum taba kisi manam bai khe mairong mai kha hamle borono chung nogo khorobusu tong 5 jon borono chung 5 ta kombol haini chikon blanket klang thangnai abaro phan borok tini boy thotun blanket tongkhe kai tor bonono subana buino hamjakma tongkhe kai tor bono ekenung abo wag musu role torole te to abo wo bakri tau pho to abo khaya mairi taumang ni mak thang tabo boro tong lai jas kon thiu tong lai beino oron har ha chima tam salbusun nang lai nok tang abo tang tau maya tau mas ke aro phon na thang ko role khelai de to ku kheu hau mo sau maya khu pa se sau maya srai hostel ni tinawe doctor tinam ya phaidrik si abo phaidrik se no ba phai no khampai tha kenro khna belai khane jingjal asemani jara huk tangnani huk tangai pe leya huk sogoi pe leya huk
soknani jora satung tung khake all jarono nok khamjagine nokni jotta mane khamjagine di nukhong baike nukhong na tuiduli thangnai abono tabawa nama sungchak phaiji chung hafang phasing tibarokno tabos jrak abo sarkarin phasing tinje mu hapode tabos jrak chide chubaja Chubamung सरकार बेले तुम्हारा साजा खाबे अब तम साजा खा तुम्हारी ने रोन साजा खा तीन फाइमा बात क्यों सुबह नहीं सार मैं रूम रोती नहीं चिंगी नहीं ना साव तीन इंच में नहीं जीसु सावहाय हनई हम यानिया गो सुनाय रो nụ đầu khơi bá của chúng bạn nụ nó xanh na, mày sẽ nhà đi bỏ ra chăm on sẽ mấy đồng bục chom bay hả, tú nó, tôi họ khơi khả nụ sẽ khơi khả hết bà, mày sẽ mất trái ya, đi lên mày rồi mất trái hả, thì nhá con úp phone nó, chom cha con sông hành giả bị gọt thứng gọt cái à nó sát cha mà tổ ha, bà sẽ chom thế bà sông sẽ hà đi mai ya chúng bỏ bục chom cáiพอเสจุงอยากให้แบบปีขาถุงขาบ้านน้อยกิชาจานเนาะมาตรงคนน่ะชอบขันที่อันนุพอช่างหยอไม่ลงพอช่างหยอน่ะรีจุงปะเนาะช่างหันน่ะจุงแบบต้องถ่ายเสกเรื่องขังแค่การใช้เสกเรื่องแค่ถ่ายเสกเรื่องแล้วป้านี่เดี๋ยวนกใบยังมั่งอีจริงแล้วอ่ะพ่อหนูใบในมาสโตเนาะ ต้มกระเขามากันสินี่ หนูใบในมาสโตเนาะ เด้งกระมา Kai torbono no khairobna Buinorma tongkhe Kai torbono no runa Jesus sawohai hanai kaham niago sunai ro kai to ni hawo boro ni banta tango Jesus sawohai hanai kaham niago sunai ro kai to ni hawo boro ni banta tango borok ni tong thai tango borok ni soka để tông nó bị xin để tông lúc ông xí chúng bà chụp đó là hạ bay mà tông nè cái bay bom phòng bay mà là xí sẽ xí hoa nhàn sẽ chụp lệ ra sẽ bom ba cái sẽ cái block với tông lại môn sẽ thì cọc lại mà nhàn sẽ chụp mà sát thật ra nó luôn thuộc mà hạ rồi khi mà phải cái bữa đi hạ xuống tốt cả nhàn chính cả khóc đi nào sẽ số phải làm sẽ chụp luôn này apa rin bapak ko pay man sari ke baro jora ko pay man ni ata thui thi ne ha masri um se ti jam mobile hor bukroi kha betari bukroi kha ke ba ho chon se ma tong baro role dera ya nale brok len dera ya ko arun ko dera ya po bai hain ke ba chuma lo pi pa na jang lai khai thau phai mai ron ro phoi simon dong mon basu mai ron le basu si ha mai ron ko sai ke ji ta song te mo thang siam pui de tha ma rụng tụ bảy ta bảy à chị nhưng mà để mang ra cái mía vẫn nó bảo phải phê mà nhập là vẫn ở nó truy tung một đề đấy tung một đề à chụp tung một à cái đó là cái mà để mang ra Hawaii hả
จะได้พวกว่าแม่ นี่แล้วมาข้อติ้งค่ะ อันอยากจะก็นกน้อยเขาจะไม่ลงไม่ค่ายพวกนี้นะพวกเราจะไม่ลงไม่เขาปะก่อนไป